maray na aga po sa indo mga tugang. Ini po ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag para sa mga minasunod. Si Wilson D. Orada, 22 anyos, soltero, kan Triangulo, Naga City. Aki nindaw Wilson Orada, asin Dominica del Mundo. Bot magagom kay Sheila May M. Alegre, 21 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Vicente Alegre, asin Sherry Maniago. Si John V. J. Prades, 25 anyos, soltero, kan Balatas, Naga City. Aki ni Remigio Prades, asin Vilma Villarasa. Boot magagom kay Laila Marie B. Cortez, 25 anyos, Daraga, kan Sitio Almeda, San Felipe, Naga City. Aki ni Loreto Jenly Cortez Jr., asin Arlie Borja. Si John Zailin M. Ramos, 28 anyos, soltero, kan Bagumbayan Norte, Naga City. Aki ni Joaquin O. Ramos Jr., asin Shelito T. Moral. Boot mag-agom kay Maradika Isyaba Maravilla, 32 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Edgar E. Maravilla, asin Alma Salazar. Si Mark Liniel P. Marco, 34 anyos, soltero, kan Abella, Naga City. Aki ni Daniel Marco, asin Maria Lerma Patulot. Boot mag-agom kay Maria Cristina Jessa S. Veneracion, 31 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Michael Renato Veneracion, asin Noviena Marie C. Sena. Si Alden Maria B. Bonot, 34 anyos, soltero, kan Ratay, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni Alden Bonot, asin Maria Teresa Balfermoso. Boot magagom kay Maria Isabel B. Emaas, 27 anyos, Daraga, kan Cokeville, San Felipe, Naga City. Aki ni Salvador Emaas, asin Helen Benitez. Si Sean Hasen C. Obsum, 41 anyos, soltero, kan Concepcion Pequeña, Naga City. Aki ni Eugenio D. Obsum, asin Luz A. Kalingasyon. Boot mag-agom kay Charmaine Clavecilla, 43 anyos, Daraga, kan Liboto, Naga City. Aki ni Sofronio Jr. C. Clavecilla, asin Lily E. Oliva. Si Michelle Cindy Iborde. Si Michael Franz Ochoa, 31 anyos, soltero, kan Calawag, Naga City. Aki kan difuntong Manuel Ochoa, asin Francia de la Torre. Boot mag-agom kay Michelle Cindy B. Iborde, 28 anyos, Daraga, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Ralph R. Iborde, asin Maria Francia Villafuerte. Ikaduang tawag para sa mga minasunod. Si Jeffrey F. Boaloy, 36 anyos, soltero, kan Kilometro 10, Zone 1, Carolina, Naga City. Aki ni Edgardo S. Boaloy, asin Delia D. Fernandez. Boot mag-agom kay Maria Aida Z. Lopo, 30 anyos, Daraga, kan 113, Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Angelo B. Lopo, asin Vivian S. Santua. Si John Cedric E. Rosales, 32 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Romulo H. Rosales, asin Leticia B. Elpa. Boot mag-agom kay Marife R. Tubig, 30 anyos, Daraga, kan Baras Kanaman, Camarines Sur. Aki ni Felix C. Tubig, asin Maria Cherry B. Rebusi. Ikatulong tawag para kay Mario Anselmo, 42 anyos, soltero, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Estelito Anselmo,
asin Delia Rakid. Buot mag-agom kay Jonah Rose Nadella, 29 anyos daraga, kan Santo Tomas City, Batangas. Aki ni Gregorio Nadella, asin Evelyn Dalugdogan. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tolos man pong magdolok sa satong kura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Nasa ikay-33 na Domingo na po kita sa ordinaryong panahon na ang tema, paglaom sa panahon na maabot. Ang liturhiyang ngunyan na Domingo, nangaapodang sato na mag-andam para sa huring aldaw, para sa paghukom. Day niya to aram, kuno arin ini maabot. Ang Diyos maabot bilang tagapaghukom. Ang satuya pong Santa Misa, pamamayuhan, kan sa tong namomotan asin ginagalangan na parochial vicar, si Reverendo Padre Dionisio P. Gavino. Matindog na po. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Hesu Kristong kagurang taan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapas sa indugabos. asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong makasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibas sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ko kay Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tan Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos na mimibi kami, itugot mo sa muna danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, tan kaugmahan daing katapusan asin pano, kan padagos kaming maglingkod, sa kagmukna, kan gabos na karahayan. Huli ki Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
na kaiba mong nabubuhay at nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag na ang banwaan na nagsarig sa Diyos, na buhay sa katanosan, iyuman ang dadarahon sa buhay na mayong kasagkoran. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Kaidtong panahon, nagtindog si Miguel, dakulang prinsipe na nagbabantay sa saimong banwaan. Nagkaigwan in dakulang kahorasaan, daing kapadis, puon kantugdason an mga banwaan. Sa panahon na iyan, ang sa imong banwaan makakaligtas. Gabos na mga ngaran na nasusurat sa libro. Sa mga nagtuturog sa alpog kandaga, dakol an magigimata. An iba para sa buhay na daing kasagkoran, asin an iba sa kasupugan na daing katapusan. Ang mga may pakasabot magliliwanag siring sa kalangitan. Asin itong mga nagtukdo nin kabanalan sa dakol na tawo, magiging siring sa mga bituon sa panahon na daing kasagkoran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ika kagurangnan an sakong pinili, sakong kalis. Ika man sana an magiging sakong balos. Danay kong gigirumdom an kagurangnan. Uya siya sa tuo kong kamot, ako magdadanay. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Nauugmaan sa kong puso, nauugmaan sa kong kalag, an sa kong hawak nasa katiwasayan. Daimo papabayaan an kalag ko sa mga gadan. Daimo papabayaan na malapa an sa imong namumutan. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ipapahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Nasa atubang mo ang kapanoan nin kaugmahan. Nasa tuo mong kamot ang kaugmahan. Sagkod paman. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ang ikaduhang babasahon, nagpapaabot sa tuya, manunungod kay Jesus na nagtutukaw sa tuon nin Ama. Ang pag-atang niya kan sa iyang buhay, iyo sa iyang naging dakulang gawe nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Gabos na mga padi na sa saindang katungdan araw-aldaw, paulit-ulit na idinudulot ang mga atang na daing nakakapara kan kasalan. Alagad si Kristo, saro sa ng atang ang idinulot para sa mga kasalan, dangan nagtukaw sa tuo nin Diyos sagkod paman. Duman siya nagahalat sagkod naan sa iyang mga kaiwal, gibuhon ang tungtungan nin sa iyang mga bitis. Sa bagsik nin saro sa ng atang, sagkod paman sa iyang napabanal,
an gabos na sa iyang pinabanal. Kun an gabos na mga kasaalan pinatawad na, an atang dai nakaipuhan papara sa kasaalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan Marhay na Bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga aldaw, pakatapos kay itong kahurasaan, an aldaw madiklom, an bulan dai magbabang raw, an mga bituon sa langit magkakahurulog, an bilog na kalangitan mayuyugyog, dangan mahihiling an akinin tao sa ibabaw kan mga panganuron, panunin kapangyarihan, asin kamurawayan. Ipapadaraan mga angheles tanganing tipunan mga pinili, halis 4 na doros, pun sa purukan langit. Hilingan nindo, an kahoy na baligang, kung ang mga sanga nagsusupling na, aram nindo na haranina, antig bungahan. Siring man kaiyan, mahiling nindo na ang mga bagay na ini, mangyayari na. Isipon nindo na haranina, yaon sa pintuan. Totoong sinasabi ko sa indo, iyan gabos mauutob bago matunaw ang kapag-arakian na ini. Ang langit asin daga matutunaw, alagad ang sakong mga tataramon, magdadanay sagkud paman. Dapit sa aldaw asin sa oras, dainin nakakaaram, niyan mga angheles sa langit, niyan aki, kundi anama sana. An Marhay na Bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Yaon na kita sa ika-33 na Domingo nin taon. Asin sa mga huring aldaw na ini, kan liturhiya, kalendaryo, kan simbahan, sa tuyang madadangog, manungod sa paghukom, katapusan nin kinaban, ang ikaduang pagdatong ni Kristo sa iyang kamurawayan. Sa satuyang mga babasahon, nadungta sa inot na babasahon, nagkaigwa nindakulang kahurasaan. Asin sa mga nagkakaturog, sa alpog kandaga, dakol magigimata. An iba, para sa buhay na daing kasagkoran, asin ang iba,
sa kasupugan na daing katapusan. Dangan sa Ebanghelyo, inian sa tuyang napaghimate. Dangan mahihiling nindo an aki nin tawo sa ibabaw kan mga panganuron, panunin kapangyarihan, asin kamurawayan. We are reminded of the eschatological realities, the end times, the four last things. Ano ang mga huring bagay na ini? Ang ikaduang pagdatong ni Jesus sa kamurawayan, ang apat na huring bagay, ang kagadanan, ang paghukom, ang langit, asin ang impyerno. Ini ang mga huring bagay sa buhay nin tawo. Kanakuyaon sa bula, ang sa kuyang kura, igwanin suba, joke. Lalong-lalo na kung igwanin nagsiselebrate ng birthday. Asin, permi siyang nauugma sa joke na ini. Lalong-lalo na kung gurang na. Nay, Lola, pila na pong edad mo? Ay, Father, 84 years old na ako. Asin, dudugtungan yan kan sa kuyang kura. Ay, Nay, madali ka na. Asin, ang simbag, ay, daiman, Father. Bako na madali ka ng magadan? Madali ka ng magbaya sa kinaban na ini? Kundi madali ka ng mag-85. We are very uncomfortable about last things. Sa Roma na beses, nagpuli ako, asin, ansarong nag-iristoryahan kami, sabi kan saro kong kaistorya, naramduman mo ngaya si Tang Santos, gurangon na ngayang maray, asin, kung minsan, na pagmamasdan mi, na pag may gada na nag-aagi sa saindang tangod, permis siyang nag-aabang. Asin parang napupungaw. Asin hararo man iniisip. Asin man ang saro kong kaistorya nagdugtong, tibaad ngaya, nagsasabi siya, nuarin man daw ako, maduman. Ninhuli, taan sa iyang mga friends, mga kaedad, marayo na. My dear friends, my dear brothers and sisters, we are uncomfortable about these things. Ang mga huring bagay, para sa mga hoben ngani, ang kagadanan is out of the vocabulary. Ninhuli ta, kadakol pang mga plano sa buhay. Para sa ruman na ama asin ina, na may mga aki na pinapadakula, ang kagadanan, harayo, ninhuli ta, ang pinagkakaabalahan, ang pagkakasibutan, ang trabaho, ang pagdakula kan mga aki, asin ang plano, maging presente sa buhay kan aki, sagkod na darahon sa altar. O sagkod na magsabat nin makuapo. Kaya nga ni daita pinag-iisipan, habutang girumdumon ang mga bagay na iyan, kagadanan. Asin ano ang pakatapos kan kagadanan? Paghukom na kita matindog sa atubangin mahal na Diyos, asin ang satuyang buhay sisiyasaton. Ang satuyang buhay hihilingon, asin matitimbang kita, kunyaon kita sa mga matanos, asin maimbod, uyaon kita sa mga nagtalikod sa saiya. Asin pakatapos kan paghukom, buhay na daing kasagkuran,
sa kaugmahan sa langit, kamurawayan, o pagtios, asin padusa. We are uncomfortable of these things because of the many preoccupations we have in our daily lives. Alagad mga tugang, ini realidad sa buhay niyato. An katapusan nin kinaban, tiba adharayo paman. Alagad an katapusan dai nalilikayan. Minaabot iyan sa satuyang pagkagadan. Kaya palan, ano ang mensahe? Matakot? Magbasol? Mahandal? Bako. Ang mensahe, padagos na maghinguwas sa katanusan, padagos na maglaom sa karahayan ng mahal na Diyos, padagos na maging madunong sa buhay na ini, asin taawanin pahalaga ang tunay na mahalaga sa buhay, na iyuan buhay sa kaibahan ng Diyos. Our main concern is to live and examine our lives and to know if we shall be counted among the elect. Marahay baga na kung sa satuyang buhay ngunyan, permitang pinaghuhurup-hurupan ang satong mga sadiri, asin mag-abot man ang panahon na kita magbayakan buhay na ini, dainin katakutan, dainin kahaditan, dainin anuman na pagbasol, kundi ang sarong mamatayan niyato, iyuan kaugmahan nin huli, tatibaad sa pagkaherak, sa pagkamutin mahal na Diyos, makabilang man kita sa mga maimbod. For our reflection today, for our further reflection, sa mas hararom na paghurup-hurup, kung an aldaw nin kagurangnan mag-abot ngunyan, anuman daw an sakuyang mamamatean. Parang harayo na ang nangyari kan mga nagkapirang mga simana, na kung sain nakamati kita nin mga linog. Asin daw ang nganid to, sabi ninda, maluya sa ng linog, kadaklan sa tuya nahandal, kadaklan sa tuya natakot. Ako nga natakot man, asin ang saro sa nagpinaghurup-hurupan ko, ano ang estado kan sa kuyang kalag. Asin ang saro sa magayo na ginibok kan si manang idto, magdalagan sa padi, magkumpisal. Tatibaad sa sunod na linog, mas makusog pa. Asin mantang naghihigda, nahulugan atop. Iduman na, idtuon na si Father D. Asin paanuman daw siya, maatubang sa Diyos. If this happens today, kung ang Diyos mag-abot, kung ang kagurangnan magbalik ngunyan, anuman daw ang sakuyang mamamatean. Is my life pleasing to God? Do I have any regrets at the time of my death? Ini mga tugang siguradong mangyayari. Ang mga huring bagay, ang kagadanan, ang paghukom, ang langit, asin, ang padusa, kanimpyerno. Every action has its reward or punishment. Doing good, seeking righteousness, living according to God's will bring the reward of eternal life. Magdadara ini sa satuya sa kamurawayan. Alagad, kung kita magdadanay sa karatan, kung ang satuyang pamumuhay makasadiri,
Kung kita nagtalikod sa mahal na Diyos, an padusa na daing katapusan, iyuman an maghahalat sa satuya. Mga tugang, ngunyan an panahon na magpakabanal, ngunyan an panahon na makipag-ulian, ngunyan ang panahon na magbago sa paagi nin gibong karahayan, sa paagi nin pagpapamibi, asin sa paagi nin pagsakripisyo. Hilga ninduan kahoy na baligang, kun ang mga sanga nagsusupling na, aram nindo na haranina ang tigbungahan. Ini ang panahon nin paglaom para sa mga maimbod, para sa mga disipulos ni Kristo. Kaya, pakusugaan sa indong mga tuhod, itingkalag nindoan sa indong mga mata, mabuhay kita susog sa kabuutan nin Diyos, asin maugma nyatong sabaton an kagurangnan. Amen. Makakamhan, paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong kagurangan ta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong. Sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos amang makakamhan, aleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kitang manag sa puso kan mga nakakaligtas ng mga tataramon kan banal na kasuratan na nagpapasarig sa to na magtagal, sagkod sa katapusan, magdulok sa pagpamibi sa Ama. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, makapadolo kan gabos na nasyon sa dalanin kaligtasan,
Huli kan pagsaksi nin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nabubuhay, may pagkatakot sa pagtugis, mag-ako kan kusog na magpadagos mabuhay, dawa makuri ang mga kasakitan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, maging andam sa pagdatong kan kahadean sa araw-aldaw na pagsabuhay, kan katotoohan, katanosan, asin karahayan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan kan helang, makamate kan Diyos no na pagkamuot, sa pagmangno nyato sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, darahon na kan Diyos, sa iyang kahadean ng liwanag, kaugmahan asin katoninongan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa moyang Ama, danay kang harani sa mo, aramuan sa moyang mga pangangaipo, urog pa kisa sa mo. Itugot mo na mabuhay kaming bukas ang mga puso sa imong kapatawadan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akon man lugod kan kagurangnan an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na ang dulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkuran uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binaaguan andaan na buhay nin tao, sa pagtios, pinaraan niya an sa mumakasaalan, sa pagkabuhay liwat hali sa magadan, binugtak niya an agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himnunin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal-banalan, pagurahanglan, Diyos din mga hukbo. Langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Anayan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabrin kabus sa kabanalan, kini mga atang namimibi kami, kabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinausa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Magadan mo, pagurahangan, ipinapamaran kanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadan,
Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos. Ni San Jose na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigo maging kaheras kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan manakakaligtas na tugon nasin pinatuod kan Diyos na kagalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daon yaman katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawhan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Tanganin na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dai nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpangumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon.
Mamibi kita. Kagurangnan kami na mapakumbabang nag-aarang, na kinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan samuyang pagkamuot, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Amang mahera ko na sin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunya na sinagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunya na lilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibin niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang napagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonan sa mo mga paghinguwa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibin niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa managadan, ang kapahingalo na daing kasagkuran. Itao mo sa man biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mungunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli ki Heso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po sa kadikit na panahon. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan katekista as information-related activities kan parokya. Collections for the week from November 1 to 7, 2021. Cash receipts, daily collections, 15,092 pesos. Sunday collections, 14,777 pesos. Collection boxes, 2,856 pesos. Second collection, Misa Pro Seminario, 5,995 pesos. Total collections for the week, 38,720 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ranyosa family, Alejandro Magas, Estrella Revilla, Michelle Huego and family, M. Dacudao Bike Shop, Franz Malto and Janice Ang and family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, anama, asan ang aki, asan ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.